Detik-detik House lari ketakutan. Tuh, ada ular ini, Cok. Ada ular ini. Kabur. Dulu, kita jauh dulu. Ini suara, tuh. Suara ular gede nih. Tuh. Ini biasanya suara ular gede nih. Kalau yang sering gua itu mah suara begini ular gede, ular piton. Suaranya begini. Kuntilanak merah serem, Cok. Ya, amat bergabung kuntilanak merah. Ini nyari simbang. Kita nyari simbah. Wah, nyebutin kuntilanak merah tambah serem, Cok. Tuh. Tuh. Wah, tambah deket suaranya. Salam kenal kuntilanak merah. Tuh. Tambah deket, Cok. Ini bukan kodok, ini ular. Kabur. Tuh, dia nambah dekat. Kabur. Kabur. Bukan diketawain nih, gua. Kalau diketawain mah gue samperin. Jadi kayak suara ngorok-ngorok gitu, tapi